Malawi Today. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanyo pali Mpopo FM, programu yathu imene tikuipangira ku Mangochi. Muli bwanji nonse amalawi amene mmachokera kudera lija la ku Mangochi, nonse akumakanjira muliko bwanji chigawo chakumadzulo kuno. Amalawi nonse akuzomba mwaswera bwanji. Landran moni wanu bwana mwanamveka konse kumene muli, talandirani moni. My Joyce Banda talandirani moni wanu, nanga Frank mwene Fumbo talandirani moni, Tupere Molozi landirani moni, Daliso Kabambe talandirani moni wanu. This is Comrade Ntanyo on Mpopo FM. Ndana amene tayiwala akundwani nankhumwa talandirani moni chigawo chakumadzulo kuno. This is Comrade Ntanyo pali Mpopo FM. Kodi zipani zonse zotsutsa takonzeka kuti tikankhandule MCP. Chigawo chakumadzulo kuno amalawi ndisakutengereni nthawi yayitali. Choyamba ndikufuna ndibwere ndi uthenga umene uchoka kwa maloya, gulu la maloya amene ali ku South Africa. Gulu la maloya limene lili ku South Africa likufuna kuziwisa amalawi onse amene akufuna kupeza thandizo. Choyamba maloya amenewa akunena kuti amathandiza kuti anthu apange register makampani ku dziko la South Africa. Maloya amenewa amathandiza anthu kuti apange register makampani mu dziko lija la South Africa, ndipo siziyenderanso kuti ukhale ndi working permit kapena passport yako ikhale ndi masiku ayi. Amakuthandizani kukusegulirani kampani yanu ku South Africa. Choncho ngati muli ku South Africa mufuna kutsegula kampani yanu, tikupasani nambala kuti maloyas amenewa mwayimbire. Ndipo maloya amenewa amathandizanso kupanga website kuti business yanu, kuti ma business yanu opanga malonda osiyana siyana apezeke pa online, kuti anthu aziwe zomwe inu mmapanga. Choncho ngati mukufuna kunena kuti mufuna mukhale ndi website, mwapeze maloya amenewa akuthandizeni kuti business yanu izipezekanso pa online. Ndipo iwowa amapanganso ma logo designer, amapanga ma logo designer. Pali anthu ambirimbiri amakhala ndi ma business yawo kukhala ndi design ya logo, koma amakasowa kuti akapangise. Ndiye maloya amenewa amapanganso zimenezi. Komanso maloya amenewa amapanga register makampani kapena kuti ma business ang'ono koma simalipira ngati simunalipirepo msonkho pa zifukwa zina atha kukuthandizirani. Ngati mukulephera kupereka msonkho wanu, apezeni maloyas amenewa akuthandizeni. Ngati muli kale ndi kampani koma pena pake zikukuvutani, mwapeze maloya amenewa. Ndipo maloya amenewa amachita tu register makampani ndi anthu
komanso amakupangirani ma website mwaulere ngati inuyo munachita register company ndi maloya amene wawa ndiye kuti website yanu akhoza kukupangirani mwaulere ndipo amapanga ma website hosting ngati muli ndi ma business kusatengera komwe inu muli kaya muli ku Malawi kaya muli ku England maloyers amenewa akuthandizani ndipo nambala ya maloyers amenewa ndi 067 951 8124 067 951 8124 ndipo muyankhula ndi a Charles Matia ndipo website kulipira ma website amenewa mtengo wake wozizira tayimbirani telefoni kuti mumve zambiri ndipo ngati muli ndi mavuto ena tayimbiranisoni iwowa a Charles Matia kuti muthandizane nawo tikuti nambala yawo 067 951 8124 sikuti madobadoba ena azikuwuzani kuti ndiwowo ayi muyankhule ndi amenewa ndipo muyankhula ndi a Charles Matia ndipo zosowa zanu mukazipeza kumeneko. This is Comrade Tanywa Parimpopo FM. Amalawi zomvesa chisoni kunena kuti avutimbike mumba anali ndi msonkhano kumene kumaoneka kuti kunadzadza anthu chonsecho anthu onse amene anabwera pa msonkhano anthu amene atutidwa kuchoka ku Ntchisi kuchoka ku Nkhotakota kuchoka ku Dowa ndi cholinga chonena kuti akazazise pa msonkhano ndizomvesa chisoni akuzinyenga okha choncho ndifunanso ndiyankhule mawu awa avutimbiko mumba amene akuoneka kuti akuononga chuma mosadziwika bwinobwino posachedwa apa anakatibweresera mulendo kumbweresa muziko mwathu muno ndiye mulendo uja ndikubwera ndikumamunyoza Bushiri avitumbiko mumba pamene paja munataya timing chifukwa Bushiri ndi m'bale wanutu ndi wakwanu ku Malawi konko sono inu mwakamtenga mulendo ku South Africa kuti azikamunyoza Bushiri pamene paja munataya timing chifukwa inuyo avitumbiko mumba mulitundizanotu makobiritu ku CR20 kuja munaba onse ndi zambiri zimene mwaononga njanji yalephereka kumalizika ndalama zonse munanyambita lero kukamtenga munthu uko kuti azikamunyoza Bushiri ngani ya Bushiri ilitu m'manja mwa makhoti tentisire makhoti ndamene aendese nkhani koma osati ena mupezerepo mwayi kukamtenga munthu ku South Africa aziza mtukwana Bushiriyo ali muziko mwake kodi anthu akuntchewu anakulakwirani chani chilima nducha wakuntchewu munathana naye lero ali kuti leronso mufunanso muthane ndi Bushiri kodi ndi anthu angati amene mwathana nawo akuntchewu chiyambireni chipani cha MCP ndi anthu angati amene mwakhala mukuthana nawo anthu a chigawo chakumpoto kodi atumbuka ndi angoni amene akuntchewu anakulakwirani chani ino a MCP avitumbiko mumba ndizomvesa chisoni Amalawi kunena kuti strategy yonena kuti zipani zonse zotsutsa zisapeze mwayi wochita broadcast misonkhano yawo choncho chimene akonza ndichonena kuti kumene kuzipita avitumbiko mumba ma radio station onse ma TV station onse azatenga ndicholinga chonena kuti kaya DPP afuna kukhala ndi msonkhano wawo azilephera kuti akapange hayala achina Brian Banda choncho Amalawi musadabwe zimene zikuchitika zija ndi strategy imene aipanga MCP akuti asapereke mpata kuzipani zotsutsa koma nkhani ndionena kuti whether you like or not olo mutatenga ma radio station onse mutatenga ma TV station onse ife tilipo ife tiziyankhula zazipani zinazo tiziyankhula misonkhano yawo ya DPP
kuti tizipita kukapanga ma recordings misonkhano yawo ya UDF, misonkhano ya amayi PP, ife tizipita amwene fumbo, ife tizipita ngatali Mpopo FM, tizikajambula misonkhanoyo ndikwaonesa anthu mma social media. Mutenge ma radio station onse kamupanga nawo za mtundu wanji, koma what you must know 2025 ino pa 16 September MCP, you are not going anywhere. Whether you like it or not, MCP sikupita kwina kulikonse. Strategy emene mwayambayi kuti musokoneze zipani zotsutsa, zipani zotsutsa adu sizipita ku msonkhano, sizimaenda ndi maloli, azingonyamuka anthuwo ndi magalimoto awo, anthu azikapeza konko, komatu inu tunde muzichita kuyenda ndi anthu. Cholinga m'misonkhanomo muzichita anthu, ndipo magalimoto amenewa kuli bwino azingopanga asongozi. Utenga upite kwa amalawi onse amene mumakhala ku South Africa, maka kudera lija la ku Mpumalanga. Pali mbale uyu amene wasowa sakupezeka, makolo ake akumsakasaka sakupezeka. Choncho ndikufuna ndipemphe amalawi onse amene makhala ku Mpumalanga, komanso nkuteka kuti mwina Nyamatayi ali kudera kwina kwake, chonde mutimbire foni pali Mpopo FM. Nyamatayi zina lake ndi Gifting Koma wasowa akuta panopa miyezi 6, makolo ake akumuyang'ana koma sakumupeza. Choncho ndimafuna ndikupempheni abale ndi alongo nonse kumene muli, ngati mmamudziwa kapena mukukhala ndi Gifting Koma, makolo ake akufuna adziwe kunena kuti ali kuti. Choncho mukampeza timbireni telefoni pali Mpopo FM, tiuzeni kunena kuti Mkomayi akupezeka kwakuti. Ndipo dzina lina limene iyeyi amadziwika nalo pa Facebook amene ndi Sparo Nkoma. Chonde amene mungadziwe kumene kuli Sparo Nkoma kapena kuti Gifting Koma, tatimbirani pa Mpopo FM. This is Comrade Ntanywa pa Mpopo radio station. Ndikufuna ndithamangire ku Nchewu prison. Ife amene timagwira ntchito mma prison dziko lonse la Malawi, tiyeni tatenge akaidi ngati anthu amene aja timatchaso a Malawi. Komano ma prison ambiri kukuchitidwa nkhaza, kukuchitidwa za chipongwe. Ndizomvetsa chisoni a Malawi kunena kuti pa Nchewu prison pali anthu awa amene akupanga zinthu zimene sanayenera kupangika. Tili ndi Mr. Nkuwasenga, komanso tili ndi Evas Mirazi, komanso kuli Neli Kachisoso. Anthu amenewa akupanga zinthu zolakwika pa prison ya pa Nchewu. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Evas Mirazi akumagulisa nsima pa mtengo wa 800, ufa umene uli wa boma, ufa waperekedwa kunena kuti akaidi pa Nchewu aphikiridwe chokudya. Nde awa Evas Miraziwa akumautapa ufa omwe uja ndikumaphika sima ya padera, ufa umene waperekedwa kuti wina aliyense apeze thandizo la chakudya pa Nchewu pa prison. Ndazionera ndi maso ndekha, ndimakamuona munthu wina chokudya chimene akulandira
olo mtanda sukukwana mwina nthongo imodzi ya chakudya munthu kudya pasiku. Akaidi ambiri pa ntcheu akapita kuchipatala cha kuncheu akuapeza ni matenda ama nutritions chifukwa sakudya chokudya chokwanira. Amene akupangisa kuti chokudya chimenechi chisakwane pa ntcheu prison tikuti ndi a Evers Milazi. Akumagulisa sima pa mtengo wa 800 siku lina lililonse akugulisa sima pa mtengo wa 800. Akaidi ena afika pomagulira tu sima ya mwezi wonse wa mtundu akumatha kupereka 10,000 ena 50,000. Munthu ali kundende azikagula simayo yoperekedwa ufa uperekedwa ndi aboma kuti chokudyacho akadye anthu pa prison. A Evers Milazi khalidwe limeneli lisiye. Tikufuna oyang'anira ndende mupite pa ntcheu prison. Akapita kuchigayo akubaso ufa nkumaupitisa mmakomo mwawo. Nde kuli a Evers kuli Anelika Chisoso amene ndiye osunga katunduko kumene kukusungidwa katunduko iwo akumatenga ndi kumakagulisaso. Nde wina amene akupangaso khalidwe limeneli ndi Mr. Nkuwasenga. Ankuwasenga nawonso akupangaso zimenezi. Katundu akugulisidwa akangofika pa ntcheu prison anthuwo akutenga ndi kumakamugulisa. Choncho tufuna tikuuzeni kunena kuti pa ntcheu prison tikhala tikubwerabwera mpaka timve kunena kuti akaidi ayamba kulandira chokudya mokwanira. Musamusidwaso nonsenu, mupasidwa transfer nonsenu. Kukhala mkaidi sindiye kuti munthu wendi chisiru. Kumene kucha umakaphunzira moyo wina watsopano. Kumbukirani kunena kuti si onse amene ali kundende ali okupha, ali okuba, ena ananamiziridwa, ena anachita kunamiziridwa. Koma lero mukwazuza akaidi pa ntcheu. A Evers Milazi, be careful. Anelika Chisoso, be careful. Mr. Nkuwasenga, be careful. Ine ndimatchula tu mayina musiye khalidwe lanulo. Mawa ndibweraso pamene popo ndili ku Mangochi. Ndikamachoka ku Mangochi paja president akupita ku Mangochi ndiye ndili ku Mangochi konko. Ndibweraso kuntcheuko, ndibwera kuntcheuko ndimve kuti kodi anthu ayamba kudya bwinobwino. Nthongo imodzi munthu pasiku munthu angodya nthongo imodzi ya sima. Alakwachana akaidi apa ntcheu. Akalindo tipange ulendo tipite kuntcheu. Akalindo Richard Mpepo Malawi First tipite kuntcheu ku prison. Ndeti kabwera ndi ufa kumene koko muyese kuutenga ufa umenewo mukaugulisa. Wina tizakamchosera katundu ndikumwikira panja mwasolowera.
A president ya dziko la Malawi. A president ya dziko la Malawi. Nanonso mukuzuzaso alimi. Foja mulimi mungama mugule 1 cent 70 $1.70 $2 $3 pamene ku Zambia azungu omwewo tu akugula Ford ya ku Malawi. Azungu omwewo ali ku Zambia akugula kumene koko Ford pa mtengo wa $5 1 kg. Koma mulimi wa ku Malawi mukumugula $2. Apangane chani fertilizer ndemwe mugulisa 150 thumba limodzi. Anthu wanji onsamva chisoni kwamvera chisoni alimi ndenkumata mundipaseso zaka zina 5 mukufuna muzipanga chani zaka zina 5 izo mukufuna Malawi azasale mafupa okaoka achakwera ndiye kutipeperesa kwake kunabwera magari moto ambiri kumene kuja ku auction kuja magari moto ose aja asamukawali kumakanga ngati magari moto aja anthu ena pamene magari moto anabwera kumene kuja asamukawali mulimi mwantenga ngati chitsiru alimi ndikufuna ndikuuzeni don't make any mistake kukavotera Lazarus Chakwera ndi MCP. Anthu awo alibe chisoni, anthu awo ngosamva. Amene maimba matelefoni kumaimba matelefoni kodi asafintira alipo ali comrade Ntanyo asafintira ndi ndani tapanga kafukufuku asafintira alipo koma ali okhumudwa amene wandiya bire malata ali laso pano limenero safintra akufuna tikapere limoti nikaleta lomwe Amalawi apire malata kusowa ku alipo koma kuti akhumudwisidwa ndi chipanichi cha MCP chifukwa zina lawo linali pa mndandanda wonena kuti mwina akhoza kupeza komwe kukhala board member mwasoka zina lawo linaponyedwa kuponyedwa kumeneko munthu to akhumudwa amayembekezera kunena kuti mwina mwake ndi chimene chinachitika anaperekeza amfumu kolezera amene asankhidwa ndi kukhala board member amene asankhidwa ndi aja timati Amsonda ndamene asankhidwa kukhala board member wa Malawi Digital Broadcasting Network komanso antakomwa anganire naoso asankhidwa komanso Alfred Munika komano chomvesa chisoniso ndikupeza kuti achimwena anga akulu Agape Kombe was the person amene anasankha mainawa ndikutumiza koma ndikupezekaso kuti dzina lawonso
ndikudumpidwanso choncho ambiri amafunsa amalata ali kuti amalata ndiokhumudwa angoenda mtaunimo manyuzi mmanja repopo ndikaura litanywa azipani zotsutsa ndimafuna ndikupempheni kunena kuti mupite ku malo ena otchedwa mzinda pamenepa ndi dera limene lili pakati pa Machinga ndi Mangochi. Ndofuna ndipemphe azipani zonse zotsutsa muona mmene mupangire kaya mutuma anthu anu akapangika fukufuku kumeneku kunapita asilikali ndi apolisi usiku uzana ndipo anthu akumeneku anaopsezedwa ndi futi anthu ndikulandidwa ma ID yawo anthu asayinisidwa mapepala amene akusonyeza kunena kuti anthuwa avoteratu chisankho chimene chikubwera pa 16 ndipo akakamizidwa anthuwa kupasidwa aliyese 10,000 ndeni mafuna ndipemphe azipani zotsutsa tapitani dera limeneli mutifufuzire pa mzinda zimachitika kumzikiti pa mzikiti wa mzinda zinachitika zana kumeneku ndi pakati pa Machinga komanso Mangochi ndikuti kunapita asilikali kwakakamiza anthu kuti atenge ma ID zimachitika usiku 1 o'clock asilikali ndi apolisi anali ndi futi kodi amene wanala asilikali enieni kapena ndi anyamata akumtakataka kodi magemu yake tizisewera choncho tiziyenda ndi usiku nkumaka aopyeza anthu mmamizi kuti tulukani ndi ma ID anu choncho ndifunanso ndipempha azipani zotsutsa we need to fight kunena kuti ifa Malawi sitikufuna kuzagwiritsa ntchito smartmatic chisankho chathu sitikufuna smartmatic komanso azipani zotsutsa you need to force MCP kunena kuti muchite audit MCP asaoneka ochenjera lero iwowa anapanga audit chisankho cha 2020 anavomerezedwa why not them ndifuna ndipemphe nonse azipani zotsutsa tagwirana ni manja tabwerani pamodzi auditing iyi tikuifuna kuti ichitike mwachangu masiku atakale anthuwa asaoneke mashasha kubera atuti kuti kulibe MCP kubera kulibe ndipo abale anga nonse anthu akabwera kumeneko kuti bwerani tikufuna ID yanu tikufuna kuti tikusegulisireni mpamba zonsezo musalole zonsezo musavomere aliyese ID yake aisunge ikhale yotetezeka ino anthu akumulanje musalole kupusisika inde kuli njala azibwera ndi njira zosiyana koma musalole ayamba kumayendera mmadera amutu nkumanama kunena kuti yayi pano tufuna titsegule ma akaunti aujeni akumabwera ndikumakupasa nisoni ndalama chonde Amalawi tisapusifike MCP ikweneka inyamuke zipita ndendi kuti azipani zosusa tapitani kumzinda pa mzikiti mukafufuze zimene zachitika kumeneko anthu apasidwa ma 10,000 usiku 1 o'clock sana kuopyezedwa ndi mfuti ndikualanda ma ID tikhalire imeneyo. This is Primary Ntanywa pa Limpopo FM. Ndikateronso ndifuna ndizipita ndikufuna nditokoze amayi Joyce Banda chifukwa cha nyumba zimene mwapereka kumulanje ambuye akudaliseni wina atu amafuna kuziba anazizika musona kutenga nyumba za amayi Joyce Banda ndikuzika musona ali ndamanga nyumba kumulanje wagwanayo ndepita atu ukazisegulire ngati zili zako ngati waite mantongo ingo kada pansi nikutawaza kuchisukufuka kalwa kuda pamoto kwa
ndikatero super pepo munali ndine Comrade Ntanywa ndikufunireni usiku wabwino nonse kumene muli. Landirani moni wachimadzulo acheya kuchitekete talandirani moni Peter Mutharika talandirani moni wakumadzulo kuno ambuya kudalitse ndikufunireni zabwino zonse. This is Comrade Ntanywa Palimpopo radio station.